Аԥсҭазаараҿы акрызбахьоу. Аԥсны, 20-тәи ашәышықәса, аҩбатәи азбжазы аҭыԥ змаз ахҭысқәа бзианы изгәалашәо Хәыхәыт Шамба далахәуп адырраҭара «Ҳара ҳхаан». Ԥхьына ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Шәара шәхаан, шәызлиааз аамҭа зеиԥшраз, ишԥамҩасуаз шәхәыҷра шықәсқәа? Сара схәыҷра шықәсқәа аҭагылазаашьа зынӡа ибзиоуп уҳәар ииашам. Избан акәзар, сара ашкол ахь санца, исгәалашәоит, сеиҳабацәа усҟан аҭагылазаашьа ахьуадаҩыз аҟынтә иршәырҵози, ирышьарҵоз ажәчамаақәа зшьаз ыҟан. Аха уи сара сақәымшәеит. Ҳара хәҩык ахшара ҳаҟан, хҩык аҷкәынцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа. Саб даагылазаргьы, аколнхараҟны аус иуан, аколнхара хантәаҩын. Раԥхьаӡа аусура далагеит, Очамчыра ашкол дҭан, ԥшь-класск, усҟан ԥшь-класск дуун, ишьан. Аԥхьына аписар дрымаӡамызт, аҵара даҟәыхны дааганы аписарра даладыргеит. 17 шықәса ракәын ихыҵуаз. Убри инаркны аус иуан, аибашьраангьы аколнхара хантәаҩыс дыҟан, правление аколхоза ҳәа изышьҭаз убри иара ихаан ауп иандыргылаз. Ашықәс шәгәалашәома иандыргылаз? 54, 55 рзы иалгеит. Уи акыр шықәсқәа ирҿын, усҟан аргыларақәа хәыҷык иуадаҩын, аха аколхоз ибеиан. Культура хадас иҟаз ачаи акәын. Иҵегьы иҳаман, аҟанҷра ааӡон, аферма ҳаман, егьин, аха ачаи. Анхацәагьы рулафахәы бзиан. Аҵыхәтәанынӡа абыржәы аибашьра ианалагоз 2000 тонна рҟынӡа ачаи ҿаҳхуан Ҭхьына ақыҭа. Ақыҭа угозар бжьаратәла митәҵакгьы идуӡам, нас ашьха ашьапаҟны ишьҭоуп, инхо зегьы аԥсацәоуп. Инхо зегьы аԥсацәан, агырцәа ааган, агырцәа-қырцәа ааган иандырхозгьы, убысҟантәи аус зуаз аиҳабыра ирыбзоуроу џьысшьоит, ԥсыуамзар уаҳа арахь аӡәгьы дынхартә иҟамлеит. Уи уеизгьы-уеизгьы амилаҭқәа ҳцәымӷуп ҳәа акәым, аха убыс дара иргәаԥхеит, хәыҷык авыговорқәагь зауз ыҟоуп, егьуп, аха убри убранӡа инаргеит. Ижәдыруеит, Сталини Бериеи рхаан ауаа андырӡуаз атроцкизм, Ҭхьына ақыҭа аӡәгьы дмыӡӡеит. Усҟан аус зуаз ирыбзоуразар ҟалап. Бериеи Сталини ирдыруазма Ҭхьына иҟаз, иҭактәыз, иҭыжьтәыз? Аибыҭарақәа аҟан, аха ҳара ҳҟны уи зы қыҭак ҟамлеит. Иҟам қыҭак, шамахамзар, Гәдоуҭа араион Хәаԥ иҟоуп ҳәа саҳауеит, убысҟантәи аамҭазы аӡәгьы дахьмыӡыз. Уи даара аҿаргьы аизарақәа анҳамоу ирзеиҭаҳҳәоит. Наҟынтә иаауагьы аиҳабыра ианеилыркаалак даара пату ақәырҵоит. Усҟан аамҭа бзиан, асовет ҳәынҭқарра еиҳарак ҳара амилаҭ маҷқәа ҳзыҳәан ахаҵгылара ыҟан, егьин. Аколнхараҟны аус зуаз аԥара роуан есымза. Сара аԥхьаӡа аусура саналагаз, ақыҭанхамҩатә институт салгеит. Ҩышықәса иреиҳаны акассирс аус зуан, анхацәа руалафахәы рыцҭон. Ибзиан аԥара роуан. Аҭаацәеиқәшәа усҟантәи аамҭазы 1000 мааҭ, 1200, 1300 есымза изырҳауаз ыҟан. Уи ԥара дуӡӡан. Анхара-анҵырақәа иахьа ижәбогьы убри убысҟантәи иаадырхыз ауп. Еиҿурԥшуазар, иахьатәи аамҭеи усҟантәи аамҭеи иахьеиԥшым рақәоуп. Усҟантәи аамҭа асовет ҳәынҭқарра акоммунистцәа рхаан ииашақәамызгьы ыҟазар ҟаларын. Ауаҩы ихатә џьабаала уажәы абизнес ахьӡуп амзар, аԥара ирҳаргьы ҟаломызт, ҩын дуӡӡак иргыларгьы ҟаломызт. Аԥсуа Анцәа ду имчала аибашьраҟны аиааира анаҳга, абыржәы еиӷьны аамҭа имоуцзар ҟалап. Закәан ӷәӷәан, ус иҟан, ауаа зегьы еиҟаразар акәын, ауаа зегьы еиԥшны еицынхозар акәын. Убри аганахьала хәыҷык арыцҳарақәа ыҟан. Уажәы адгьыл шаауҭаху га, иуҭаху ҟаҵа, иуҭаху уаарых, убра аналог хәыҷқәак ршәоит, уигьы шаҟа имаҷу ижәдыруеит. Егьирахь ихы дақәиҭуп. Уара иааугәаԥхаз ҟауҵар азин умоуп. Аҳәынҭқаррагьы ахәоит, аҳәынҭқаррахь аналог анушәалак, уи иаргьы ианыԥшуеит. Анхаҩы дарбанзаалакгьы шаҟа аус руа аҟара, аҳәынҭқаррагь беиахоит, ақыҭагь беиахоит. 150 ҭӡыҟан, 256 ҭӡыҟан сара ақыҭсовет ахь аусура санеирга. 140-ҩык иреиҳаны ахәыҷқәа ашкол ахь иныҟәон. Уажәы 196 ҭӡы ыҟоуп, 100-ҩык иацны инхоит ауааԥсыра, ашкол хазына ҳаздыргылеит, 76-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп. Сара ашкол ахь санцоз алашара ҟарҵахьан, аха иҵегь санмаҷыз, акәаҷабқәа аҟан, убрас иҭахоз, алампа змаз уи, алампа агаз ҭаҭәаны измаз уи, амал змаз уи ҳәа иршьон. Акәаҷабқәа ракәын еиҳарак иҟаз. Сара сеиҳабацәа ирҳәо саҳахьан, ахәыҷы аҵара иҵар иҭахуп. Икәаҷабгьы ыҟам, илампагьы ыҟаӡам. Амца еиқәҵаны ауаџьаҟ аҟны абри алашара афархь ақәҵаны убра рурокқәа зҵоз рҳәо саҳахьан. Ҭхьына ус иаақәаз зегьы аан, ҭхьына акәыми, зехьынџьарагьы аҟазар акәхарын. Кәаҷабла аҵара зҵақәаз иреиуоуп. Ҳара уажә ҭхьына Шьоҭа Салаҟаиа, раԥхьатәи апрофессор, раԥхьатәи академик дыҭхьынатәын, убригьы убыс рыцҳарала аҵара иҵеит. Нас Котик Думаа, уигьы апрофессор, уигьы убырҭқәа ихьӡеит. Нас иаҳа ԥхьа иҭазԥхьаз Валерик Бигәаа, профессоруп, доктор наук, Зураб Џьапуа, есымша ҳаилаҽхәоит, Аполлон Шьынқәба, кандидат наук, Сабекиа ҳәа дыҟоуп, Дима, кандидат сельхознаук, ақыҭа еиқәшәарақәа анҳамоу ыҟоуп, кәаҷабла аҵара бзианы изҵоз, иахьа иахькылсыз убри ргәалаҳаршәоит. Ажәытәтәигьы угәалашәозароуп, уи ухашҭыр ҟалаӡом. Аибашьра ду аангьы ҳара 127-ҩык аибашьра иалахәын. Аибашьра анеилга, 40-ҩык роуп зыԥсы ҭаны иааз. Егьырҭ иҭахеит уахь. Берлин аиааира аныргоз ҩыџьа Ҭхьынаа алахәын. Рейхстаг, Салаҟаиа Баграт Хьыҷ-иԥеи Инаԥшьба Ваниа Џыр-иԥеи. Концлагер ҳәа изышьҭаз убра Ҭхьынаа иақәшәақәаз ыҟоуп. Колиа Шамба ҳәа дыҟан, шықәс 20 шихыҵуаз доброволецны арра дцеит. 43 шықәса рзы Темриук ақалақь азааигәара ԥшыхәра иахьцаз, ну, анемеццәа рыкәшаны иршьыз рацәаҩхеит, иара дырхәит, дхәны дшыҟаз дыргеит. Аха аибашьра анеилга уигьы дхынҳәны дааит. Егьи уажәтәи аибашьра аангьы ҳаҷкәынцәа ахы шаҟа ҳааибыҭаз жәдыруеит, шаҟа, аха акы иацәымшәакәа ҵыхәтәа шыҟалоз жәбоит. Ҭхьынаа ҳаҷкәынцәа хәҩык Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. 18-ҩык орден Леона рымоуп. 28-ҩык инарыцны агәымшәаразы амедал ранашьоуп. Ҳара алиниа фронт хәыҷык ҳацәыхаран, аха 24-ҩык аҷкәынцәа ҭахеит. Нас аибашьра ашьҭахь аибашьра ихҟьа-ԥҟьаны Гал араион ахыхьчара иахьцозгьы уиҟлаҟагьы ааҩык ҳацәҭахеит. Апартиа амчра аман иӷәӷәаны. Аиҳарак аԥхьа абри апартиа, акоммунист партиа анахьӡха, урҭ ашықәсқәа, аԥхьатәи ашықәсқәа апартиа амчра аман, уи азакәан ӷәӷәан, аплан ҟарҵон, аплан умыгӡаргьы ҟалаӡомызт, аус умургьы ҟалаӡомызт, уажәы аусурақәа ртәы шыҟоу жәдыруеит, аус зымуаз рсиақәа ҟаҵаны итәықәаҳҵон, урҭ аштраф рықәырҵон аусура иҭыҵырц азыҳәан. Амчра аман, ҳәарас иаҭахузеи, аха ауаҩы дыхьчан. Ауаҩы дыхьчан, ашкол хәыда-ԥсада аҵара уҵон, ашкол аҟны, иреиҳау аинститут аҟны, уи нахыс уалгаргьы, уи зегь хәыда-ԥсада иаан. Амедицина уҳәозар, уи иаҳагьы иманшәалан, Ауаҩы уажәы исҳәо иашамзар ҟалап, аха уажәы уџьыба ак ҭамзар, даара ицәгьоуп абольницахь анеира. Усҟан ҽакала иҟан. Амчра аман. Ҳара ачеиҷыхәҩы бзиа дҳаман, Гәында Бигәааԥҳа ҳәа, депутат Верховного Совета СССР. 5 шықәса убра даҟан. Ҳаман Торчо Нуцу ҳәа, Қырҭтәыла ССР депутатс даҟан. Аҷкәын бзиа дҳаман, Салаҟаиа Валери, иԥсҭазаара далҵхьеит, Аԥсны ССР аҟны убра депутатс дыҟан. Аусурақәа цәгьан, ҳәарас иаҭахузеи, аколнхараҟны аџьабаа дызбалаз шәасҳәоит, Бигәаа Уарҭан ҳәа дыҟан, даара аџьабаа ибеит. Уи ашьҭахь саб Арсен Ҭшамба ус иуан, акыр шықәса инеиԥынкылан. Убра мзызқәак ирыхҟьаны, Џьгьардантәи ауаҩы даарышьҭит, Џьаба Аӡынба ҳәа. Хышықәса роума дыҟан, ихьӡ иахьагьы ирхашҭуам, даара хаҵа бзиан, дусуҩын, дуаҩы цқьан, азакәан дацныҟәон. Уи ашьҭахь Шьалодиа Кәыркәнаа акыр шықәса инеиԥынкылан аус иуит, Аполлон Думаа аибашьра алагамҭазы аколнхара ахантәаҩыс даан, сара ақыҭсовет сеиҳабын. Абас азакәанқәа амчра аман, азакәан иацныҟәоз уаан Ҭхьынаа. Саб ила исгәалашәо уиоуп, уахынла инрыԥхьоз аан Очамчыра араиком аҟны, аиҳарак ҽыла ицон. Амашьынақәа акык-ҩбак аан, ма инеиқәшәамыз егьиз ҽыла ицон. Ара Очамчыранӡа 26, 27 километр бжьоуп. Ҽыла ицон, хәыҷык иуадаҩын, аха умцаргьы ҟалаӡомызт. Уахынла аизарақәа анымҩаԥыргоз аан. Абас аамҭақәа ӷәӷәан егьи, нас амашьынақәа, саб иусура иахҟьаны, абри сталински Москвич ҳәа изышьҭаз ирҭеит убри. Убри, аиаша шәасҳәап, Ҭхьынаа зегьы иртәызшәа даара пату ақәырҵон. Џьара ицома, иаауама, значит, ус иҟан. Ицәгьан, ауадаҩрақәа ацын. Ашьҭахь иаҳа-иаҳа аколнхарагь беиахо иалагеит, амашьынақәагьы, аколхоз машьынақәа, аколхоз иааныхо иалагеит. Нас анхацәагьы иаархәо иалагеит. Вот аибашьра алагамҭазы, 15-16-ҩык рҟынӡа ахатә машьынақәа рыман Ҭхьына ақыҭа. Аамҭа ԥышәагоуп рҳәоит. Ҳгәыӷлап, агәыӷра ыҟамзар аԥсҭазаара егьзыҟалом. Сара агәра згоит, аԥсҭазаара иҵегьы ишеиӷьхо, ишыманшәалахо. Раԥхьа иргыланы ауаҩы ауаҩра илазароуп. Иузаамхәо, иузымҭиуа. Ну, ауаҩы аҭыԥ аҟны даннеи, аҵара имазароуп, амц имҳәозароуп, дыгәрагазароуп. Ауаҩы аҭыԥ ухагыланы иахьа уара унапаҵаҟа иҟоу аусуҩума, рабочиума, днеины ауаҩы амц џьаны днықәуҵар, уи еицәоу егьыҟаӡам, уи агәрагара цәыӡуеит. Уи аԥсҭазаараҟны ус иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа апарламент рыԥсахит, ижәдыруеит, алхра бзиақәа ыҟан, аҿарацәа рацәаҩны инеит, ҳәарас иаҭахузеи, уи угәы иахәоит. Аха апарламентгьы шыҟоу шәымбо ҳәа ажәа иалоуп, уа ауаҩы аԥышәа иман днеиуазароуп. Уа уи аҵара ахьиҵоу акәӡам, аҵара иман днеиуазароуп, ажәлар рҟны амаҵ иухьазароуп, ажәлар рыцәажәара идыруазароуп. Ус иаақәагь ыҟоуп, аха ус иҟақәа иҵегь еиҳазаргьы еиӷьын. Аҭоурых удыруазароуп, ҳәарас иаҭахузеи, Ҭхьына ахьӡ иахьынтә иаауа шәасҳәоит. Абра жәытәӡа ахьыҩ дтәан, урҳәоит, ахьыҩ. Ахьыҩ дтәан, убри иара ибзоуроуп, убри Ҭхьына ахьӡ ахьынтә иааз. Ҭхьына, нас аҳратәра аныҟаз абра Зурбақь Ӡаԥшьԥҳа ҳәа дыҟан. Иԥҳәыс Инал-ԥҳан, Сулаҳә Инал ҳәа, апринц Орденбургски иареи изааигәаны крызкыз уаҩын. Абра уажәы ашкол ахьгылоу, сара ашкол сзылгаз, убри Зурбақьи Катиеи рыҩн акәын. Совет мчра анааи, нас ишәаҳалақәаз жәдыруеит, ақыҭа иарҭеит, аколнхара иарҭан, ҳара уброуп сара ашкол сахьалгаз. Уажәеиҵкысгьы жәытә аспорт бзиа ирбон, аҽыбӷаҟазара цәгьала бзиа ирбон. Кәҷыр Гәырамиа ҳәа дыҟан, иҭаацәагьы иаргьы. Иара аспорт азҟаза Қырҭтәыла ҳәа ахьӡ иман, иҷкәынгьы ус иман, иӡӷабцәа хҩыкгьы абри ҭаацәала икылсуан. Хышықәса инеиқәырццакны акубок ргеит Хьына, уи акубок иахьагьы абраҟа иҳамоуп. Аспорт бзиа ирбон. Ҭоурыхла уҳәозар, аӡәы ишьҭахь игыламызт Хьына, иқәынхозгьы, иахьагьы, уаҵәгьы Ҭхьына аупа ҟаԥшьаа ҳәа лафны ирҳәо. Изхырҳәаазгьы шәасҳәоит, хәыҷык аиуморгьы аҵазар ҟалап, аха ҳаиҳабацәа дуқәа ирҳәо саҳахьан. Ажәытә аҭарчеи ныҟәыргон. Ӡаԥшьаа рыҩнаҭа ду аҟны аҭарчеи ҩба-хԥа қыҭа алахәны иныҟәыргон. Аҽқәа ракәын усҟан ишыҟарҵоз. Воуба, воуаанхо Ҭхьына ирацәаҩны. Инхон усҟангьы, уажәгьы хар рымаӡам. Абра аҽы бзиа иман убри авоуба хаҵа. Ажәытәангьы аупа шамахамзар иззаамхәозгьы рацәан. Ҩ-ԥшьтәхәык аан аупа. Аиқәаҵәа еиҳарак анхацәа иршәырҵон, ашкәакәа ҭауадаа ракәын изшәызҵоз. Абри авоуба иааиз аупа ҟаԥшь ишәҵаны дааит. Шьоукы ус ахырҳәааит, акрахыҵуеит азы иҟаԥшьхеит рҳәеит, аха аиқәаҵәа шамахамзар иҟаԥшьхаӡом. Абри иара убыс иԥшааит. Аҽқәа аныҵҟьа инаркны, уи акыр шықәса, акыр иакәшон иаауан. Рылаԥш ахьынӡанаӡоз ианыҵҟьа инаркны, абри аԥхьа дгылан, авоуба. Нас ахәқәа ирывҵысны арахь рҿанаархагьы, авоуба аԥхьа дгылан. Аа, аупа ҟаԥшь дааит, аупа ҟаԥшь дааит, рҳәеит. Аԥсны ара изҩызгьы идуу милаҭым. Шаҟа ҳаҟоу жәдыруеит, дгьыллагьы ҳмаҷуп, аха ҳаздыруа даара ирацәаҩуп, аиҳарак ҳазлардыруа аиҳабы еиҵбы пату еиқәҵара, аламыс, ачеиџьыка, ауаҩра, афырхаҵара, уи ҳәарас иаҭахузеи, уи аԥсуаа ирыман, ирымоуп иахьагьы уи, иаҳхаагаз аамҭа иаҳнарбеит. Хаҵа аҩнаҭа деиҳабызароуп. Ҳәарас иаҭахузеи, аиҳәоу еиқәшәара рымазароуп, иԥшәмеи иареи, аха ԥыжәара ианакәзаалакгьы ахаҵа имазароуп. Уажә аҭагылазаашьа шәахьынаԥшы-ааԥшуа, ижәбо, иахышәҳәаауа уи аганахьала? Аиҳарак аибашьра ашьҭахь аҳәса ирылшаз даара ирацәоуп. Даара, шәгәаламшәо, ртачкақәа кны, ана аҳәаа иахысны абри идырҳауаз аԥарала, абрахь рҭаацәа рахь, рҭаацәа ныҟәыргарц азыҳәан, рхы-ишьны аус руан. Аха убыс егьа ауадаҩрақәа ыҟазаргьы, џьабаа рбозаргьы, даара шамахамзар, хаҵа дышхаҵаз дыҟан, хаҵа аҩнаҭаҟны аиҳабыра иман, абас ауп сара сгәы ишаанаго. Аџьынџь аҵакы шәышԥазыҟоу? Аџьынџь азыҳәаноуп ҳаҷкәынцәа аибашьра рхы зақәырҵаз. Рыԥсадгьыл рыхьчеит, руаажәлар рыхьчеит. Уаҳагь ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Убри уазхәыцны, иахьа уҩнаҭа ашә аркны, уџьынџь умыӡуазароуп. Абри иашан сеилышәкаар сҭахуп. Ҭхьына аибашьра ашьҭахьгьы анеилгагьы шамахамзар имцаӡеит. Уажәы шәазхәыци, 252-к ахьааз 186 ҵзы ыҟоуп. Ицақәаз абас хҩык-ԥшьҩык аҷкәынцәа ахьааз зыҩны ашә аркыҵәҟьаны ицаз дҳамаӡам. Иҟаӡам убри. Џьынџьми, џьынџь захьӡу хьизу ахьааӡаз уԥсадгьыл, убри азыҳәан сара даара пату рықәсҵоит. Уажәы ақыҭа хьаԥшуа усутәқәа амагьыма, ԥхьаны ишаҳҳәаз еиԥш, иҵегь, иҵегь, иҵегь ацхыраарақәа абыржәы, значит, апроектқәак ҟарҵан, егьин, Ҭхьынагьы хҩык-ԥшьҩык ироуит, уи даара ҳҳәынҭқарра ацхрааит, уи бзиоуп, арахә ааӡара иҟазҵаз дыҟоуп, ажь ҟазҵаз дыҟоуп, егьи ауҭраҭых ҟазҵо ыҟоуп. Аҳәынҭқарра иҵегь ацхыраара арҭароуп, ақыҭа рахь иҵегь ихьаԥшроуп. Шаҟа игәазырҳагахозеи! Нхыҵ иҟоу ҳашьцәа иҵегь абрахь аара, иҵегь иҳазаарц азыҳәан. Аӡы ахьышьҭрахь игьежьуеит ҳәа шырҳәо еиԥш, иҵегь иаар бзиоуп, ҳарцәыҩзароуп. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәаргьы. Шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Ҳара ҳхаан» Хәыхәыт Шамба иблала. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараанӡа.